Nā, ki Te Tai Tokerau ināianei me te aha kua tīmata kē ētahi whānau ki te whakanui i te tau hou Māori. Hei tā Hēni Hoterene, nā, ko te taenga mai o Whiro te tohu o te tīmatanga o te marama hou, ā, he ai ki te maramataka e mōhio nei ia, koia hoki te tīmatanga tūturu nei o te tau hou Māori. Anei rā a Daphne Pōpata o Te Kukupa. Kua rite mai te wā o te tau hou Māori mō ētahi whānau o Te Tai Tokerau. The fishing rod's like the rākau, it's your magic weapon. Ahakoa e tatari mai ana te tokomaha kia mahuta mai a Matariki me Puanga, e whai ana ētahi i ngā tohu o te maramataka. Ko te marama o Whiro te marama tīmatanga, te kōititanga o te maramataka. This is it for us. Hei tā te mātanga maramataka a Hēni Hōterene, ko Whiro te timatanga o te tau hou Māori mō te hunga e whai ana i ngā tohu o te maramataka. Ko tēnei te rā tuatahi o te tau hou o te Māori, ā, e tatari ana ētahi kia kite ngā whetū o Puanga, o Matariki, hoi anō mō mātou nei i te kāinga, ka whai atu te maramataka, ka mōhio ko Whiro te wā e tohutohu ana ki a tātou te tīmatanga, nō reira Ko tēnei te pō tuatahi o te tauhou o te Māori. He āhua rerekē ki te tauhou o te Pākehā e mōhio ana tāua i tērā wā ka tino harihari rātou, o tātou katoa, ā, he wā ki te whakangahau, engari mō tātou tēnei wā o whiro, whiro, ā, o te tahi o Pipiri, te marama tuatahi o te tau, he wā ki te whakatau, ki te noho haumaru ki te kāinga, ki te kai me te whānau, kaua tātou e tino hurihuri haere, me āta whakaarohia mō te tau me ngā marama katoa kua pahure. Happy New Year's whānau! I mua i te taenga mai o Whiro, ka mutu te marama tawhito ki a Mutuwhenua. Hei tā Hōterene, he wā tēnā mō te hakaaro ki ngā wheako me ngā tangata kua wehe atu i te tau kua pahure. Ko tērā te pō whakamutunga, ko Mutuwhenua. Ko tērā te wā ka pā mai te tino tangitangi o te tangata, ā, mō ā tātou mate huhua katoa kua pahure, ā, mō ngā mea katoa kua pā kino nei, kua pā pai nei ki a, ki a tātou i ngā marama kua pahure rā. Hoi anō, tae anō ki tēnei rā me te pō e haere mai ana, he rā pai, he marama pai, koia tērā te āhua, ko ngā marama katoa he pai, engari me aha tātou kia whakanuia tēnei wāhanga tūturu o tātou te Māori me Ngāpuhi hoki te iwi. Any bite? Ahakoa he marama ngoikore mō te hī ika, kei waho tonu ngā tama o Pewhairangi e whai ana i ngā karati. Hei tā Hōterene, koirā tonu te kaupapa o tēnei wā, kia puta ki te taiao, kaua e noho ki roto i te whare. Yeah boy! Ahakoa hore he marama tino pai ki te hī ika, ā, whakaaro ana hau he wā pai kia noho ā-whānau ki te puta atu ki te ao, e whiti ana te rā, kaua e maumau taima ki te noho ki roto i te whare me te kaha amuamu me te whawhai. Ahakoa he karati noa iho kei ngā matau, kua huri kē ngā hakaaro ki ngā mārama kei mua i te aroaro. Daphne Popata, Te Kukupā.